Okay, Leit, jetzt sin mer do erinnert. Aber ich dät mol sagen, wir brechen aus. Hinaus in die Welt. Und manchmal muss mer sich im Leben durchbeißen, gell? Das gehört dazu. What the? Sarge, you copy? Go ahead, Carter. Looks like I found the source of that unauthorized broadcast. And? Who was it? More like, what is it, sir? It's not human, but it's dead. Looks like it's been chest-bursted. And it's holding some sort of object. Damn. Don't touch anything. I'll get a decon team up there and try to raise Rykov. You get back down here ASAP. There's no telling if more of those things are around here. You got it. Okay, der Predator is dot und der Chestburster lebt. Und der liegt irgendwo da vorne, gell? Da liegt er, mein Wirt. Das war nämlich der Predator, den ich in der letzten Kampagne gespielt hab. Und jetzt is er dot. Das kommt davon, gell? Jetzt muss ich was essen, ha? Scheiße. Ich brauch e Brotzeit. Sag mal, habt ihr was? Ich sag mal. Ja, muss ich denn do uffeh, ha? Da komm ich net uffeh. Aber bin ich zu klein. Wobei. Vielleicht über den Bildschirm. Nein, da komm ich net uffeh. Das is immer zu kompliziert, gell? Wie schaut denn do aus? Das schaut gut aus. Genau meine Größe. Allerdings komm ich da wieder raus. Weshalb, hä? Moment, geh mer da in die. Aber hallo, ein Marine. Allerdings sieht er mich nicht. Was? Oh Gott. Er hat meine Kinder. Ein Marine in Anmarsch, ha? Da is er. There's something here. Ja gut, der beschäftigt. Bin ich fort. Oh Gott, der Thomas. Kumpel, bin fort. Was hast du mich gesehen, ha? Mein Gott. Ja, du blöde Sau. Ja, warte mal. Das mein ich, relativ schlecht, wenn der da oben steht, ha? Denn wenn ich mich recht erinnere, da muss ich da wieder raus. Bitte. Weg is er. Ja, pass auf, der lässt die Tür fort. Extra für mich. No, no, no. Moment, wo bin ich? No, no. Ich hab ihn nicht gesehen. Und eine da. Jetzt krieg ich mich da hinten, gell? Mal schauen, ob ich was zum Essen find. Vielleicht eine Kleinigkeit. Da hinten, oder? Da nicht hinten. Gehen wir da hinten. Ach, da bin ich schon. Scheiße. Hey, die Moni kann von unten aufspringen. Ja, Buam, wie schaut denn aus? Wo bleibt mei Brotzeit? Bleib find ich e paar Mistkäfer. Pass auf, wer spricht? Jetzt muss ich wahrscheinlich. Da hinten, ja. Ich geh mal da rein. So, ist die Luft rein, ha? Keine Marines. Wo gibt's denn das, ha? Hallo, Buam. Oh, oh. Ich hab e Dier gehört. Geh da hinten. Weit weg von den Marines. Vorsicht, Alarm! Alter. Wohin, Mann? So nicht. Au. Sag mal. Okay, wo bin ich jetzt? Oh, am Scheißhaus. Da ist grad jemand beschäftigt. Why aren't you men at your usual posts? This is my post, sir. You assigned me here yesterday. You're not getting paid. Nein! Oh Gott, sie kommen. Ich glaub, das ist mein Ende. Moment. Das Moni war nix. Ja, pass auf, da hinten steht einer. Und da sitzt einer. That better be a dog. Aber hallo. Fort ist er. Ja, so mal. Hab ich gespielt oder auch nicht? Das war mein Bruder, gell? Der hat mir geholfen. Okay, wie schaut denn da aus? Halt doch mal obi. Und da vorne? Ich husche nach vorne. In die Sackgassen, Scheißdreck. Gut, husche zurück. Hat das einer gehört, hä? Nicht, gell? Oh Gott. Leider doch. Am besten tu ich nicht speichern. Da kommt der, oder wie? Scheiße, der steht da vorne. Der steht da vorne. Geht die Wickert. Oh, mein Bruder kommt. Jawohl, Bruder, bring ihn um. Weg das. Jetzt haben wir den Friese zusammen. Her damit. Geht das? Bissel schon, gell? Das war meine Brotzeit. Ja, pass auf, jetzt geh ich. Da muss ich da rein. Immer da rein. Oh, das schaut gut aus. Wer? Omi! Newin! This is Winter! Anyone copy? Damn it! Beta team, this is Gamma, copy! Beta here. Go ahead. We've taken heavy casualties. I'm holed up in the morgue, but the halls are crawling. Requesting assistance. Over. Roger. We're just below you. ETA 60 seconds. Shit! Make it 30 and I might still be breathing. We're on it. I should have taken Mom's advice and been a programmer. Holy shit! Okay, Marines. Jetzt geht's rund, gell? Jetzt kommt das Pred Alien. Und das war einmal als Chestburster. Da hat sich der von den Leichen ernährt. Ja, pfui Deiwel. So, guck mal, eine Leichenkammer. Und er sagt, ich soll flüchten. Kurz und bündig, gell? Aber wie schaut denn aus? Da gibt's doch bestimmt irgendeinen Schacht, oder? Ach, da oben. Moment, Klettermodus. Und ab an die Decken. So eine. Ja, los. Gut, da ist zu. Alien sicher. Dann gehen wir halt noch mal, gell? Ja, was ist denn da los? Das ganze Ungeziefer. Käfer, bleib da. Ja, noch einer. Das war scheinbar ein Sicherungskasten. Der ist jetzt im Arsch. So, jetzt häng ich fest. Ja, bin ich blöd? Jetzt. Eine gemeingefährliche Leiter. Da geh ich lieber nimmer hin. Wie schaut denn dann da oben aus, hä? Oh, da ist auch zu. Aber da war noch ein zweiter Weg. Und zwar da vorne. Direkt das gegenüberliegend. Da geht uff. Und da. Da schaut das an. Ein Garten. Allerdings zu. Oh, eine Kanone. Ja, die Schicht im Schacht, gell? Die geht nimmer. Jetzt kommen wir wahrscheinlich in den Garten rein. Liegt das? So, mei, gar nicht los. Jetzt muss ich doch bestimmt irgendwo raus, oder? Ich mein, ich soll flüchten. Ach, da hinten, ha? Verdächtigt. Nicht einmal. So. Mein Ausgang in die Freiheit. Oh. Vorsicht, Marines. Stillgestanden. So, Hund. Und Schädel her. Den nemm ich mit. Ihr braucht nimmer. Ja gut, tut die Dicke mir nix. Aber, oh nee, oh Gott, stockfinster. Weiter geht's. Durch die Schächte, gell? Oh. Jetzt hoff ich doch, der schaut nicht runter. Ja, bist du wahnsinnig, hä? Moment, jetzt komm ich. Im Sturzflug. Hier doch. Du Hamperer. Schädel her und Schädel her. Damit ich fit bleib. Bestimmt irgendwo an der Decken, oder? Das is meistens der Fall. Ach, da rum, ha? Moment, Schacht. Ich komm jetzt. Okay, eini da. Die muntere Flucht geht weiter, gell? We have the target in sight. We need fire team support at Bio 2. Got it. We're on our way. We're falling back to Bio 2. Richter's team's got the relic locked in. About time. I was getting tired of turning over dead bugs. Und jetzt muss ich das Artefakt finden. Da bist du wahnsinnig, ha? Was tut denn ein Alien mit dem Artefakt, ha?